Servisu maka'as, iha aban-bainrua responsavel sira ne'ebé koñese, organiza, mobiliza veteranu sira, sira mak iha ne'ebá hodi aprova. Maibé labele haluha. Aprova, aprova tuir lei. Se ita aprova sala, se ita foti tinan arbiru para nia bele simu osan, dala ruma ita bá foti kadeira. Ne'e ka lae? Veteranu sira ne'e ka lae? Tanba ne'e ita funu, ita partisipa tinan ida, tau tinan ida, tinan rua, tau tinan rua. Labele inventa sasán. Se la kastigu, di'ak liu lalika hakerek kena kastigu. Iha ne'e, iha ne'e, la iha baze de apoiu. I la iha mós gerrilla iha ne'e. Sukat ba iha ne'e. Ne'ebé liu responsavel sira. Maka ne'e, ne'ebé atensaun ba iha ne'e. Tanba ami haree iha média sosiál, Oekusi sira lubuk ida bá tiha ona tribunál. Ne'e ka lae? Bá tiha ona tribunál. Keta halo, ita funu hodi liberta rai ida-ne'e, ita supai tanba osan ita bá fali kadeira. Bá. Mezmu ha'u la barani atu hasai nia tinan, se nia iha laran tinan tolu. Ou se nia tama kadeira tinan tolu, ou tinan haat, ha'u labele foti tan tinan lima ida para nia bele hetan pensaun, nia bele simu osan. Ne'e kuandu halo ida-ne'e, ha'u bá toba tiha kadeira ne'ebá, ne'e. Ne'ebé atensaun ba ida-ne'e. Sira na'in-ualu ne'ebé bá iha ne'ebá, ami iha ona planu atu bolu munisípiu hotu-hotu, na'in-ualu-ualu bá iha ne'ebá, esplika liuliu kona-ba lei. Ita fó hanoin ba malu, ita ajuda malu. Ita lakohi ita funu, ita katuas, ita hatama fali ba ita kadeira tanba osan. Atensaun ba ida-ne'e. Tuir tan, waktu dehan tan. Sé-sé mak iha partidu, di'ak liu lalika mai tuur iha estrutura Konsellu Munisipál. Partidu ne'e buat ketak ida. Veteranu ne'e buat ketak. Veteranu ne'e neutrál, iha lei, iha estatutu orgániku, iha ne'e. Partidu sé-sé mak iha ne'e halo partidu, di'ak liu lalika tama. Lalika tama tuur iha estrutura. Iha ne'e sá problema biin-sa'e sira. Ha'u dehan di'ak ne'e. Ha'u ne'e kuandu atu tuir partidu ne'e, pelumenus ha'u hatene buat ruma di'ak. Se ha'u tuir partidu, maka ó mak di'ak, ha'u atu, ó mai ha'u dehan ó bá tuur tiha fulan maka ha'u tuir ó, kapás. Partidu ne'e ne'e. Ita tuir ne'e pelumenus buat ruma, ha'u labele sai ministru, labele sai deputadu. Mas pelumenus buat ruma. Partidu ne'e milísia no ne'e. Ha'u uluk iha PSD. Sira prezidente sira kritika ha'u iha parlamentu. Sira katuas, ó ne'e traidór, ó pernah saja. Traidór, traidór. Ha'u kan traidór dulu. Mas problema ba ne'e, PSD ne'e, ema mesak malae didi'ak depois iha ne'ebá. Ema nia sasán mós barbarak. Ne'ebé ita bá iha ne'ebá, ita buat ruma. Ita kiak ko kiak tuir malu la, buat